Alfred de Vigny, la colère de Samson. Le désert est muet, la tente est solitaire. Quel pasteur courageux la dressa sur la terre du sable et des lions. La nuit n'a pas calmé la fournaise du jour dont l'air est enflammé. Un vent léger s'élève à l'horizon et ride les flots de la poussière ainsi qu'un lac limpide. Le lin blanc de la tente est bercé mollement. L'œuf d'autruche allumé veille paisiblement des voyageurs voilés, intérieure étoile, et jette longuement deux ombres sur la toile. L'une est grande et superbe, et l'autre est à ses pieds. C'est Dalila l'esclave, et ses bras sont liés aux genoux réunis du maître jeune et grave, dont la force divine obéit à l'esclave. Comme un doux léopard, elle est souple et répand ses cheveux dénoués aux pieds de son amant. Ses grands yeux, entr'ouverts comme s'ouvre l'amande, sont brûlants du plaisir que son regard demande, et jettent par éclats leur mobile lueur. Ses bras fins, tout mouillés de tiède sueur, ses pieds voluptueux qui sont croisés sous elle, ses flancs plus élancés que ceux de la gazelle, pressés de bracelets, d'anneaux, de boucles d'or, sont bruns. Et comme il sied aux filles de Hatzor, ses deux seins, tout chargés d'amulettes anciennes, sont chastement pressés d'étoffes syriennes. Les genoux de Samson fortement sont unis, comme les deux genoux du colosse Anubis. Elle s'endort sans force, et riante et bercée par la puissante main sous sa tête placée. Lui murmure le chant funèbre et douloureux, prononcé dans la gorge avec des mots hébreux. Elle ne comprend pas la parole étrangère, mais le chant verse un somme en sa tête légère. Une lutte éternelle en tout temps, en tout lieu, se livre sur la terre, en présence de Dieu, entre la bonté d'homme et la ruse de femme. Car la femme est un être impur de corps et d'âme. L'homme a toujours besoin de caresses et d'amour. Sa mère l'en abreuve alors qu'il vient au jour, et ce bras le premier l'engourdit, le balance, et lui donne un désir d'amour et d'indolence. Troublé dans l'action, troublé dans le dessein, il rêvera partout à la chaleur du sein, aux chansons de la nuit, aux baisers de l'aurore, à la lèvre de feu que sa lèvre dévore, aux cheveux dénoués qui roulent sur son front, et les regrets du lit en marchant le suivront. Il ira dans la ville, et là les vierges folles le prendront dans leur las aux premières paroles. Plus fort il sera né, mieux il sera vaincu, car plus le fleuve est grand, et plus il est ému. Quand le combat que Dieu fit pour la créature, et contre son semblable, et contre la nature, force l'homme à chercher un sein où reposer, quand ses yeux sont en pleurs, il lui faut un baiser. Mais il n'a pas encore fini toute sa tâche. Vient un autre combat, plus secret, traître et lâche. Sous son bras, sur son cœur se livre celui-là. Et plus ou moins la femme est toujours Dalila. Elle rit et triomphe. En sa froideur savante, au milieu de ses sœurs, elle attend et se vante de ne rien éprouver des atteintes du feu. À sa plus belle amie, elle en a fait l'aveu. Elle se fait aimer sans aimer elle-même. Un maître lui fait peur, c'est le plaisir qu'elle aime. L'homme est rude et le prend sans savoir le donner. Un sacrifice illustre et fait pour étonner hausse mieux que l'or, aux yeux de ses pareils, la beauté qui produit tant d'étranges merveilles, et d'un sang précieux sait arroser ses pas. Donc, ce que j'ai voulu, Seigneur, n'existe pas. Celle à qui va l'amour, et de qui vient la vie, celle-là par orgueil, se fait notre ennemie. La femme est à présent pire que dans ces temps, où voyant les humains, Dieu dit « Je me repens ». Bientôt se retirant dans un hideux royaume, la femme aura Gomorrhe et l'homme aura Sodome.
et se jetant de loin un regard irrité, les deux sexes mourant chacun de son côté. Éternel, Dieu des forts, vous savez que mon âme n'avait pour aliment que l'amour d'une femme, puisant dans l'amour seul plus de sainte vigueur que mes cheveux divins n'en donnaient à mon cœur. Jugez-nous, la voilà sur mes pieds endormis. 3 fois elle a vendu mes secrets et ma vie, et 3 fois versé des pleurs fallacieux qui n'ont pu me cacher la rage de ses yeux. Honteuse qu'elle était plus encore qu'étonnée de se voir découverte ensemble et pardonnée, car la bonté de l'homme est forte, et sa douceur écrase en l'absolvant l'être faible et menteur. Mais enfin, je suis là. J'ai l'âme si pesante que mon corps gigantesque et ma tête puissante qui soutiennent le poids des colonnes d'airain ne la peuvent porter avec tout son chagrin. Toujours voir serpenter la vipère dorée qui se traîne en sa fange et s'y croit ignorée. Toujours ce compagnon dont le cœur n'est pas sûr, la femme, enfant malade et 12 fois impure. Toujours mettre sa force à garder sa colère dans son cœur offensé, comme un sanctuaire d'où le feu s'échappant irait tout dévorer. Interdire à ses yeux de voir ou de pleurer, c'est trop. Dieu, s'il le veut, peut balayer ma cendre. J'ai donné mon secret, Dalila va le vendre. Qu'ils seront beaux les pieds de celui qui viendra pour m'annoncer la mort. Ce qui sera, sera. Il dit, et s'endormit près d'elle, jusqu'à l'heure où les guerriers, tremblants d'être dans sa demeure, payant au poids de l'or chacun de ses cheveux, attachèrent ses mains et brûlèrent ses yeux, le traînèrent sanglant et chargé d'une chaîne que 12 taureaux ne tiraient qu'avec peine, le placèrent debout, silencieusement, devant Dagon, leur dieu, qui gémit sourdement et 2 fois en tournant recula sur sa base et fit pâlir 2 fois ses prêtres en extase. Allumèrent l'encens, dressèrent un festin dont le bruit s'entendait du mont le plus lointain, et près de la génisse au pied du dieu tué, placèrent Dalila, pâle prostituée, couronnée, adorée et reine du repas, mais tremblante et disant « Il ne me verra pas ». Terre et ciel, avez-vous tressailli d'allégresse lorsque vous avez vu la menteuse maîtresse suivre d'un œil hagard les yeux tachés de sang qui cherchaient le soleil d'un regard impuissant? Et quand enfin Samson, secouant les colonnes qui faisaient le soutien des immenses pylônes, écrasa d'un seul coup sous les débris mortels ces 3000 ennemis, leurs dieux et leurs autels. Terre et ciel, punissez par de telles justices la trahison ourdie en des amours factices, et la délation du secret de nos cœurs, arraché dans nos bras.